n'ey'okubanza ninga n'eya kabiri? Nikireebeka egi nk'oku eshemereire kuba eri ey'okubanza. Obuhwire enkoko ekangwisiza akagwe. Reero naakwata omuhanda. Mazima ndikuza owa ibaare kuronda amaizi g'okunywa agaboniire. Ku naabire naahika haihi n'ahaifo y'ekanisa nkabugana ekintu kiraingwa. Yaaba niyo waringa, yaaba n'ekiki, egi nkoko neija kungwisiza akagwe. Ya maawe n'eya kabiri bwasheeshere bw'omu iguru. Obu shi naaza kuhikayo ku nimba naakyerererweho Nyamuhanga. Nawe Kaju, twena twakyerererwe. Reeta amaizi tunabe tuze aha ishomero. Ez'eriizooba zo naazebariire. Amaizi ku gatarimu? Eky'amaizi tikiine nshonga, turaza kwesiimuriza omu ishomero turagyenda. Reeta amahoro turye tugyende. N'amahoro tigarimu. Enki? Toramanya tata ku yaabirire byona akabimaramu? Hoona waareebamu gye kwe? Amasafuriya gari ahansi re. Kare reeta ebitabo tuze aha ishomero. Hati omushaija asharamu kutukuuza. Naaruga aha baara, ariire, anywire, asinzire, baije bamutahurire arye, ashube ayeyongyere n'amahoro. N'oku oragyenda ndakukwata. Haza orahuke. Ndahuke nkahi? Orahuke juba. Ndahuke juba. Obu yaaki? Yaimwe. Mukyara, imwe baana timwimuka mukaza kwega, Ruhanga wangye? Nangwa abaana bo, eshaaha zaahikire baagiire ow'eishomero. Reero kandi ogu mukazi we yaaza hi? Kunsiga mu kitanda nyami, atangambire ei yaaza. Ku nikyo kintu ekiranshara amaraka. Haza mbwenu ku ndikugamba, mpurira orashusha ngu baareetsire ekitiiha mara munda banganyira ngu swai, baagaihamu baaganaga. Nshakire nyomwebazyo. Ebyokurya naabyohereza aha. Omukazi yaateeka, yaarya tiyangaburira nyekiro. Reero mundeebere imwe mwena abataka boona. Okuruga aha poloti, naamara kunywa orushare rwa tonto yangye nkaija ndagwa ndaimuka, ndagwa ndaimuka haza nkaraara n'eriisho. Reka ndeebe obundi yooba yambiikiire eshana. N'obu ngamba nkabwejagurika, nkareeba oku nkateera ekiti, nkateera omuntu. Ogu mukazi w'ekiranda akwatanyize nti obundi ebyokurya n'obu atangaburiire nyekiro, yaabitsigire omu safuriya. Mbwenu tihaine ekirimu, esafuriya zijwaire busha. Kwonka omushaija n'omukazi waareebana, ninga Abaana bato akagira ngu kabataire nyina waabo amaizi. Mpaho naakwitwa ningyenda eitumbi, ningyenda omwebazo ngu nindonda amaizi. Ka Ruhanga wangye. Manya aga amaizi nago gakaba hare. Kwonka mbwenu tinashangaho bantu. Nyomwebazo geshangirwe abantu biijwire, timpikire omuka nka shaaha 4. Ntakugambire nti baraza kutubinga tushe tugaruke okanga ngu tuze kwega. Ngu batatugambire. Kyo wambingisa abaana ebi. Nekarashu kaine na mama yija oname abe nyine agamba ogu. Haza ndagamba yiija. Mbwenu ogambe. Ndagamba. Nyine aha ishomero. Tibakabingayo. Weza mama nawe bakabinga. Basi. Bakabinga. Be. Na nakugambire ngu enki? Ekyo nimungambire ba maabwe. Baababingira ki? Yankora sho ntakagambire, tanaabire, tashokwize, takozire byona nomureeba tinde. Mbwenu iwe onaabire oshokwize? Ee, nayesimuriza omu kime ndikugyenda. Mwana wura ngu yayesimuriza omu kime arikugyenda. Waremirwe kukwata omwana okaza aha karindi hariya okanaaba ebigyere? Asho twakyerererwa amaisha ahu twarugira. Aiga nyene. Niiwe omuhara mukuru mazima ngume nkwate amaizi nkwoze. Ngambire. Nikyo arenda barakakugarukamu. Mbwenu ku bareeba babinga, mugire obusingye tushutame tukore ogw'okurya. Aye bashemererwa. Mbwenu Ruhanga wangye, iwe kwata ejirikani, oze aha mugyera, oze hariya akarindi akagu nareeta, mazima naruga ow'amabaare, n'ag'okushigishisa obushera. Oreete aga kadiba aha nanka egi aha murindi twogyese eki? Ebiriibwa. Reero iwe n'okureeta ebiriibwa n'amaizi agari gari omu kagirikaani aha rubaju, oreete tube nitwozya. Ayi, nigwo mwihiremu. Kuri mazima omukazi ndyayekorera eka, buri murimo gwena ngwekorere, n'abaana ngu ntandike naabise. Akati nk'akagwe. Iwe Akanyana rahusa juba. Reeba ngu naasha. Toine sho n'omuhara mukuru. Mbi mama, titwogyezaga hanuya. Kandi obwo bwengye wobwine. Za kwenda esafuriya. Oteho amaizi agu naiha aho agu twihire aha murindi. Iwe mama. N'enki? Enju ya Bashinyoza yahiire. Bwa Ruhanga re. Yahiire. Ayisha na mwana we mbwenu oshazire. Noofa kuteekyereza ekintu okigambe? Nantahwerize gye. Reeta juba. Mama, mbi naitwe mba toreka nkaba. Imwe basigi, oni mazima tokumanya ngu ebiribwa bibisi nibikurwaza? Reka twoze wari burye bihiire, wahurira? Manya Akenyana okuzire. Nobu akataho esabuni ogume oronde amaizi onaabe. Ohuriire? Wayesenga munyanyoko nookigwa. Nyowe naakugambira. Kwata oze kutereka aha mahega, sho yaashanga ebyahiire. Garuza nyoko naka wa mwana we. Ruhanga wangye. Garuzaho nyoko. Gambira omwana oti garura ebiriibwa, reka kugira ngu agarure nyina. Mukazi we nakugambaho naagira ngu za kutereka aha mahega. Ebya sho byebirwe. Aha, hati nija mukazi we nenda kukubuuza ekibuuzo kimwe ninga bibiri bishatu. Mukazi we, ahabw'enki wandeize ko nyekiro nkarara ntarire kandi nashakire ebyokurya? Urashi mwami, mazima akorire nembe nasigiramu abaana ngu babirye omu kasheeshe amahoro. Obikwasire wabyeyongyera. Nyowe, aha, ekyakabiri ni juba juba. Beitu ija oze kurambira orema ngu wayehagiire. Reero nahisa nkwimukye. Ningume ndarambira murateeka murarya. Ekyakabiri, mukazi we, ahabw'enki orandaza ntanaabire? Iwe n'abaana muremirwe kukwata omuhanda mukaza kwenda amaizi, reeba eishe eri narugire naryo aha poroti. Reka ngambire mwana. Okanya ngu tokaine amaizi g'akarindi. Nkwasire omuhanda naaza owa niihayo amaizi naagata aha bafu. Nigo gabaire garimu kushe. Ku waatamu ebigyere naaza kukwoza, amaizi waagata. Ye mwana hati ndi omwatsi w'amaizi. Aha, ekyasigara ekyakyanyeba. Reero ku buza kutaagurukana, nkora aha kitanda aho nyamaga, nza kukwataho nshanga toriho. Ija oze kurambira. Reka manze ngambe, egi n'eka yangye. Hati ngira nti obundi wandengire, waaza nk'okwo, nayo nkwatayo nshanga otariho. Hoona mukazi we otari kiragi, otari omutumbaafu, eshaaha ezi waagyendera. Tiho birorama ngu nizo eshaaha z'omushaija n'omukazi bashemereire kuba barakora development y'amaka. Mukazi, okenda ngu nkwite, okenda ngu. Haza tirikwenda kuyomba, manya tinkayenda kuyomba. Okenda ngu nkore, okenda ngu nkorese bange bange. Abataka, abataka, munyambe. Kare, mwana hati washaramu kweta embwa zawe z'abaana ngu munyitire hanu. Reka ngarukayo ntemu obundi bushera mu mutwe omu. Haza nagaruka orebe ntakozesa emikono nkabamarira aha. Reka ngyende kusha. Ndateekwa kugyenda kusha ndahikayo. Dore mama. Hoona mazima, nk'obu omushaija yanzisa ki? Omukazi niimuka naaza kuronda amaizi. Naija, naaninza kwoza ebiribwa ngu abaana barye. Hati yampikiza aha nkoni. Egi n'enaku imwe bagyenzi, omushaija ataine mbabazi mazima, kuri batarya aba baana bangye, kuri amaka g'abaza owaitu. Abakazi bareeba bingi, mbwenu omushaija yaafa ki naanye, kandi ti. butererebwe butari bwita omuntu. Aho omuntu nahashuuma ata beitu? Mukyara! We mukyara! Mumpurire. Nkatasya muha, nkatasya ekihungu, nkatasya ki? Hoona mazima mwami okantasura ndi hati watandika kunyeta ekihungu? Konka ndi baro nikwo oshemereire kunyetaba. Erizooba tindiija kutongana naiwe. Kureka noomanya ngu naaza kutaha amarwa, nashanga hariyo makye bagatahire gahweire. Ku tubaga twine amarwa makye tukora gaki? Hariga tukora gaki? Tukikozire kangahi? Tukikozire kangahi? Orahuke, bashanga orikutamu amaizi amarwa omanye ngu noogenywera. Shukamu. Werekire. Yongyeramu tukye. Yongyeramu otundi. Nangwa tamu makye yaaza kufungura abaho, noogafungura noogenywera. Takahurira. Totashi. Omushana. Omushana n'ogw'okutumara mazima. Omushana, omushana. Ebibungo byomire akatebe. Kyo nanka. Gira, gira mwana, gira rahusya. Nkukorera agazingahi? Toramanya ku ompera ago tuhaga burijo. Ag'ekibiina? Ag'ekibiina, gira sho. Muri muta? Kanyabuhere nenki? Obushera mbubwe. Kanyabuhere. N'abariisa hi? Ebi nibyo biraguma biranzibira kwija mu bara yaawe. Aba baana nabo tibakahurira. Kuba omutumba. Ahandi ki muriyo? Samwiri, amarwa kunu nenki kugacwekire amaizi goona? Hoona amarwa, aga mabara goona gari aha hari orikunkiza amarwa. Aga marwa wagiiha aga? Nagataho wa Yohaana. Ogu mutabani wa Bugonje mbwa ze. Ogwo bwana nikwo ari. Iwe Samwiri, aga marwa gandema. Gakurema gata? Nyine amarwa marungi wayenda oze kuroza n'ahandi. Amarwa marungi aha niho nabanza ninga naroreza ahandi. Waroreza ahandi? Mbwenu amarwa gari aha, abantu boona bari kwija bari kusiima amarwa gari. Wareeba? Shana noyenda kunyima akasente kushe, konka amarwa go gaboniire. Iwe Sami. Murarya aga n'amahuri? Ntungire enkoko. Naanye munteekireyo. Kija obanze oshutame. Ndendaga kunya konka. T'omwanya gwa buriijo tihariyo, torikuhamanya hi? Nobanza washaba orusa. Ndatembayo nta ku ndahurira. Koza, koza, oze, mbwenu noyenda ngu tukuheeke? Ori oijire kunywa, oijire kunya, iwe okanshobera niiwe Kanyabuhere. Noyenda ngu tukuheeke? Ndahurira ndemereirwe. Kanyabuhere yashemererwa omu kasheeshe bashamwe. Hoona ezi shaaha bashamwe. Mpora mpora. Mpora mpora. Iwe washaija, Kanyabuhere otagwa. Iwe. Iwe. Iwe Kanyabuhere. Beitu woneire aho otagwa mu kamina. Yagyenda nk'ente. Iwe. Nywa akashera. Gira gira. Beitu nywa akashera, bunywa akashera, aga n'amarwa kugira ngu omuntu ari kunywa. Shi nenki ku n'amarwa bashamwe? Otanyima esente. Ntakwima esente, ntakwima esente. Kanyabuhere, kurikayo. N'orutaro kabisa. Ni Semataro ya kashatu shi. Beitu mwobire mutarabasa amarwa mukagarekaga. Reeba, reeba. Nisinga barezi shi nenki? Arikora exercise. Kanyabuhere. Omucuucu gwo nagucuncumura ni nk'emotoka. Akatebe. Akatebe. Tori nk'owaruga Buraaya. Weza, nywa ahari aga marwa, bari ngu ni mabi. Nywaho mpuririre. Wagahurira ota? Amarwa nigo. Ni marwa. Mbwenu iwe oramanya ki, iwe okyamanya amarwa nkukora shozisha? Kandi tiyaganagama ebiti. Deeba mwana, deeba amarwa agu orikukoramu n'ebi bigara ebi waruga mu kamina, deeba omucuucu nk'oku gukwija orikukora mu marwa abantu. Kandi ku yakihweza amigo aya ngu tiine mugasho. Obwe nyowe naremerwa kimwe. Ago n'amaani, ago nashemerwa. Mugareke agatari nk'aga. Agatari nk'ago kyo oramanyisa. Oriyo shi reero Kanyabuhere? Nyomwaso omukazi yatahire shaaha zingahi? Namubugaine 12. Tindamanya. Toramanya obaire otarimu. Nenki? Ye. Kugana enjoka. Hariho enki? Oramanyisa ngu kunu murahomesa amazi shi? Torikureeba ngu n'obudongo iwe? Munda kunu amazi kusheka hoona kandi gakyari fresh. Reero ni Kanyabuhere owarugayo. Ndagira ngu Kanyabuhere niwe wabikora. Ebiki? Kukwata amazi goona okagahoma aha bisiika. Mureke kugamba amazi turanywa. Samuel, ganyo hanu handema. Hakurema hata biitu. Hati Kanyabuhere yakora enshobe oginteho. Yakora ki? Obwe haine owaafa? Mureke twenywere, abarafa bafe. Obwe hariho orukiiko. Egyo nzamba n'ey'okufa. Orwo n'orukiiko. N'ey'okufa. Nzamba y'okufa erashusha ki Kanyabuhere? Nyowe nabwe nagira obwoba. Nagira obwoba. Obw'enki? Egyo nzamba y'egi shaaha. Aha. Timumpa akanywaho. Warakuritoza mu nju okanywa agawe. Akanyungu kita kukwagura wataho n'eigana. Omushaija ashemereire kunywa n'abandi bashaija. Mbwenu mwanyima. Tamu amarwa tunywe neiwe kandi itwe twangire. Mwakwatwa. Webare kwija Gifera. Owokugira ngu nyakore n'oha? Warontumireho shi? Emishango n'egi n'eshatu. Omushango gw'okubanza, owabagira ngu mwigure ebaara eshaaha zitakahikire n'oha? Nze mukama waayo. Tihariho kuhoza. Samuel, tihariho kuhoza. Omushango gwa kabiri, turabaasa tuta kureka mukabeyendera abantu mwena muri hanu mu baara? Enzamba tirikwagihurira. Enzamba timwagihurira? Nanye Enzamba tiyagamba? Nanye tinagihurira. Tihariho kuhoza, mutasiba muragamba. Omushango gwa kashatu, aga marwa agu murikunywa gengyeza amaizi gateekire. Yego sebo. Murabeho tugyende, murabeho. Murabeho! Defense mazima. Defense manya buri kintu kyona kirakyenda ngu muteise mumanye. Tinyenda kuteisa naimwe, oramanyisa ki? Toora niiwe oze kunanka. Batware. Toora oze kunanka, ezi n'ez'enki ezi? Ezo n'ez'okutaheka sebo. Ez'okutaheka. Osibire gye sebo? Oye, haganira okwo ositami. Muri muta? Omushango gw'okutaheka mwagukira. Webare sebo. Hasigara emishango ebiri. Mwimuke tugyende. Tihariho kubasaasira emishango yasigara. Murabeho. Okenda kwija kugwa aha. Watandika kunjuma Samuel. Inga, ekimanyisize akatunguka. Entunguka. Tantunguka, ntunguka. We Samuel, oramanya ngu mwine orugezi, muragyenda muragambira abantu mu kyaro kyona ngu ndabatugisa. Aho nazishaba. Inga sebo. Hapana dada. Hagira eki naahurira. Mwamureba, emishango ebiri yo mwagikira tihariho kuhoza. Mwahurira, ebiri timukagihoza. Kwonka omushango gw'okunywa amarwa gengyeza amaizi gatateekire, gwo mbwenu murateekwa kuguhoza. Yohana yagenjire. Sebo reka nkubarire. Yohana yagenjire ndiho, yateeka amaizi yagahoza yatamu. Nyowe tinkabaasa kutamu amaizi gatateekire mbwenu. Samuel, tinyenda ngu onzaanazanireho. Inga sebo mukama wange. Omugisha ogu nyine mbwenu nyowe Samuel ka nkubarire. Kunywa aha marwa garimu amaizi gatateekire ndateekwa kugamanya. Sebo nywaho. Sebo, sebo. Ngakyebere. Sebo. Noshanga gatateekire ndabatwara nyowe. Mazima otutware sebo. Amaizi gateekire. Reka duhe defense amarwa. Muhe yaguraho. Mwimuke tugyende, mwimuke tugyende. Sebo oru rusenzere njira kumpurugaho. Reka kunsindika ogu mutumba. Defense sebo turonye. Iwe ebyo nibyo defense wamanyire kunywa ga busha nyowe. Juba reka ngambe. Iwe, nikyo kyabakiza. Goyenda gateeka. Akugambira gateekire. Gateekire kabisa. Buhumura guma teganisa. Murandeba ki? Ndandi kukyebera amarwa mutandike kuntunurira amaisho mubaga murandeba ki? Wakihayo sebo. Kwine eshonga defense. Wakihayo. Eshonga. Defense rero muri yo. Uramburiza ki? Bya defense birugeho iwe wabigwaho. Sebo toreka tukeisamu. Muriise mengi. Banza yakore defense. Matu, Matu, Matu. Matu nabyo ngarukiraho. Uraza nkahe? Ija hano. Matu bari kukweta. Matu garuka. Matu nkwiruka tukansiga. Ija hano. Yama omaze mundebere Matu. Matu akasharayo. Niko rugeho niko rushazi kabisa. Matu ija hano. Matu kankubuze. Matu washozire? Washozire? Okushora? Nahikizeho ekicweka sebo. Matu, Matu enju yangye kuku yashakamburukire, akija kuripotinga wagishakire. Oi, Matu, Matu yaremwa kushakara eyeye yaza kushakara eyanyu. Matu, warimire kamina? Reka nkugambire sebo. Hatiya nomanya ekamina yo nagitandikire nahisa nka fuuti nk'emwe n'ekicweka. Matu tihariho kuhoza ija, Matu naaza kukukoma. Otanzaniraho nyowe Matu. Wakikoma nikigwayo defense. Matu, ndetera kiboko. Mureke kuteera Matu, yaza kuteera nanga itwe tunywe obushera bwitu. Nawe akanyabuhere wateesa. Nzampa. Ositame oteere nanga, oteere ndanywa, oteere ndanywa. Tunywe. Tihariho kunywa himwe mpo. Nagawe. Mutima, wasinzire. Ori kureeba menshi. Ntatagire n'okukwita. Agane defense. Kaara kuritere nangwa. Reero tunywe. Teera. Orikukora ki iwe? Reeba embuzi de, zamaraho emisiri y'abandi kabisa. Wazireeba defense? Nyabura we Defense wa tata mwana wonyehera otwizigi, maze eiho ryanyita. N'enki Kanyabwere? N'enki imwe mpo? Bantu mwena ku murikungwera. Nyowe munderere. Mwimuke muzine, mwimuke muzine. Mwimuke muzine. Muzine. Haza muzine mpora mpora mutashuka mucucu. Yego sebo. Muzine munonga. Kuzina. Samuel, no kusoma kuzina. Defense, hariho wahika dara. Yego sebo. Nk'ebi ni bintu omuntu wu naayohereza omu kasheshe ngu aije kukwata abataahi eka, iwe ori hanu oriyo noozina nabo omu baara. Mbwenu sebo kankubarire sebo afande. Omuntu oine amagezi mu Commonwealth yoona ninye Defense. Ahabw'okuba nareebire abantu bagirire ki? Bari baingi. Namanya ngu baraza kugira ki? Kundema. Wahurira? Reero natuma akaana ngu kakwete, washanga ndikubabuzabuza, ndikubabuzabuza. Mbwenu sebo obu bwizire, tugyende nibo barikwija. Tubatware. Matu. Matu. Matu, oriyo nookora ki? Chairman. Matu, noomanya ngu ondemire. Imuka hanu. Utinyisa chairman. Ruga hanu. Defense yanyeta sebo. Imuka oteera, ruga hanu. Yanyeta. Matu raza he? Matu raza he? Yanyeta Defense. Matu garuka. Chairman, nabwe Matu namukwata tutatiine. Matu namukwata. Samuel, n'enki omu baara yaawe orwari kuruga ahaiguru? Akashonga sebo. Owakugira ngu ogigure eshaaha zitakahikire n'oha? Eky'okwigura ebaara eshaaha zitakahikire, nabimara na Defense. Wabimara, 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 wabimara biki? Haza Defense, mbwenu nk'ebi n'enki? Hati chairman, tiwakora kubuzabuza. Barikumbuzabuza. Wabimara nanye biki? Reeba ngu karashu. Samuel, akamarwa agu oriyo noobaha gakagyesibwa amaizi gateekire. Kabisa Defense yakakebera. None kandi noyenda ngu bagambe ki? Chairman, wahukira kubuza abantu Ekyo ebigambo bingi. Wakora. Kankubuze chairman, wahukira kubuza abantu ebigambo bingi, baza kuturema. Nyowe nabakusigira nagenda. Garuka hanu. Ye, tubatware tugyende. Muri bantu ba muringo ki? Muri bantu ba muringo ki? Ni basebo barikubeegyesa. Barasiba barabeegyesa. Amaizi gatateekire. Mutanywa amaizi Timuri kuhurira. Obwo bwire nibuza kubamara. Mwimuke tugyende tubimarire ago. Kanyabwire, imuka tugyende. Mwimuke. Tiwareeba chairman. Ai, ai, kuki mutarahurira? Kanyabuhere mumurekure ayetware. Mumurekure ayetware nawe. Mureke ayetware, roko. Mumurekure ayetware. Roko. Mureke ayetware. Kanyabuhere, roko. Bugarukire. Mwemerera mpoka ngambire chairman kakye, reero nyije tugyende. Mwemerere aho. We, mwemerere aho. Nyine ebintu ebyo. Bibiri. Osharemu eki? Okwegura enyungu tukaza aha gomborora, ninga okarekura obwa Defense. Chairman, chairman, ekyo orikugamba ohamize ninga orazaanaga? Chairman, ngirira shuba, ngirira shuba. Nenda kukubuuza, obwesigye bw'abantu b'omuri eki kyaro bwona banyinemu, reero nyegure enyungu nyowe Defense, okuko orandeeba n'obu defense bwangye. Reero ndabe omu bantu boona ndaza aha igombora ngu ngwe Defense, ngu ngwe Defense. Iwe we, obwa defense bwandema. Bwandema narekura. Garuka hanu. Chairman, man, namanyire ngu oranzaanisa gato kabi. Namanya ngu orikunzaanisa. Mbwenu Defense, okurekura omurimo kwe niikiriza warekura. Waza kwegura n'enyungu, kutwara aha gombora nkukome, tiwe wandonzire. Nangwa bakaturonda twona. Konka bata obushoborozi butakingana. Konka chairman, mbi waba ki? Naaba ki? Chairman, ogu mushaija. Yegura enyungu tugyende. Chairman, karanga orenda ngu ompinge mu bwa defense, oramanya ngu bwa defense nibwe ndabonamu akantu. Nakugira ngu reka kunshiishira obwire. Chairman, yegura enyungu tugyende. Nangwa tinkakushiishira obwire, konka hatiiya kiraba kirenda ngu tukorengane, wahurira? Development. Defense, omu kasheshe ku waraba owangye orikunshaba esente z'esigara orikutaka ngu toine sigara. Ezi sente waaziiha hi? Chairman, naaraba muuka nimwe naaziiha esente, na nyinemu nk'esente nyingi. N'ezangye. Ekizibiti kya kabiri. Chairman, esente n'ezangye, biika esente. Twahika aha gomborora, ekyo n'ekizibiti kya kabiri. Yegura enyungu tugyende. Chairman, ogwambize. Yegura enyungu tugyende. Konka chairman, ndi omushaija murungi. Chairman, buri omushaija murungi. Hati n'okukorera amazima n'oburingaaniza. Amazima n'oburingaaniza, aga ni mazima ki k'okunyeguza enyungu ori omushaija nkanye? Yegura enyungu tugyende. Enyungu kafisha kugyegura, konka chairman ori omushaija mubi nakwetegyereza. Tindikureeba eki orikwetwekyererera aha maisho. Niinyenda ngu ahi turaarabe hoona buri omwe akureebe amanye ku niiwe defense. Chairman, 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 hoona okamboha enki Ruhanga wangye? Chairman Ruhanga, hatiiya obu niikiriza kwegura enyungu, tikwe? Reka tutoore aha mpa y'abantu batari baingi, waahurira? Oku mpa. Tugyende. Toora aha, niinyenda ngu buri omwe akureebe. Haza abataka ba Nyakagyere, ogu niwe defense tusigiize orikusiiba naazina n'abasinzi omu baara. Chairman, niikiriza kwegura enyungu konka onyiheho. Irooko tugyende. Chairman, chairman. Bataka ba Nyakagyere, reeba defense tusigiize orikusiiba naazina n'abasinzi omu baara. Reka kwiruka kunsiga, noiruka nooza hi? Iwe mwana, wanteereire ah'okurambira? Ai, munda we. Ai, we. Ai, ai, ai. Teshegura. Teshegura shibwo. Nyoko yagiire. Maama ahi ari? Shana nk'otwize. Iwe, reka ntware. Iwe maama! Irahuka yaaza kwenera! Kwata twenere! Irahuka! Kwata! Muriyo? Kyo, omwana wa maawe akanoga. Ya maawe Ruhanga wangye, ya maawe. Omwana wa maawe Kanyabuhere. Oramureeba? Ndamureeba, ndamureeba. Kyo omwana wa maawe okungugu bwe. Yashuro eryangire kurenga. Oramureeba? Ndamureeba. Hoona mukazi we buzima, ku waaza kubuuza oburyo waakuzire, omwana wa maawe okurwara akahika ahari egi nshaaha ei ariho nka hati, haza ndi owangye ahanyima aha, otantumeho omwana okagyenderera ki? Hoona hi mazima ku mbagamu nyenka, nootumira oha? Mbwenu shi wootumira oha? Reka nkubuuze, ku anyaami hanuya, emibazi ei oramuhaga neeha ey'okumukiza? Ku ndazaga aha nkaguraho bwa doborokara na aspirin, nibyo ndamuha. Aspirin na doborokara nibyo oramuhaga? Yee. Reka otakurura munonga kandi omutima gukarugamu. Mwana wa maawe. Hati naatiine kukubuuza, omukazi ari aha, naahurira haza ngu arazaga aha biso hariya, ngu agure obwa aspirin na bwa doborokara. Haza araba aramira doborokara kunu abantu abarwire enziku. Eije ebe enziku mwana wa maawe Kanyabuhere? Haza hi, ow'enziku arairukana? Oya taawe arairukana. Orasheesha gye? Ndasheesha gye kwonka munda amara goona naaganeire gaahweiremu. Ai Ruhanga wangye. Iwe mukazi we, irahuka hanuya. Eshi ku waaza kugyenda ndasigara n'oha mwana wa maawe? Mu nju omwe tiharimu omwana muri egi ka? Ye, harimu Kishaija. Munyetere. Iwe Kishaija, irugayo hanu bakutume. Ija hanu. Irooko ogyende, oze owa Rwanjumba. Omugire oti shwento wangye yantuma ngu orahuke jubajuba haza aijane n'ebigumire. Kyo gyenda juba mwana wangye. Gyenda juba murahuke. Yayenda kugarukayo. Imwe bantu mwe. Hoona shi, reeba kwata hanu. Kwata aho. Kwata aho. Kwata aho, reero orahuke juba. Iwe mwana we! Iwe mwana we! Bagye. Egi ka hoona erabagamu abantu? Imwe aba kunu. Yeimwe. Turabaga kuno mwana wa mawe Kanoga. Kyo, obwe nandagira ngu omwana yambeiha. Oya Kanoga. Akanoga mawe. Turabaga kunu Rwanjumba. Reero mwamureka, mwaguma aha nawe. Ya mawe, ya mawe. Kanyabuhere nikwo yarashira ati. Turamureeba. Obwe ndi aha wangye aha seeri. Abantu barakiira emibazi barataraka, barakiira emibazi barataraka. Iwe mwana we, okaguma wabuza oburyo, toramanya ekyaitsire sho. N'ekiirukano. Toramanya ekyaitsire nyoko. Nawe ku nikyo. Mbwenu ahi ntaija Kanyabuhere yaaza kwitwa ki? Nawe arairukana. Huumura tokifa. Kanyabuhere ohuumure maawe. Yebyo neizire. Kwata amaguru gangye mukyara we. Reeba za aha, reeba za aha. Yoso. Mpa amaizi, mpa amaizi, mpa amaizi. Iwe kishaija. Reeta mpa amaizi. Amaizi ko gatarimu. Iruka nkoze akarindo, reeta amaizi. Oyora amaizi. Mpa amaizi tigarimu. Tayine n'enshoni. Ogwo mwana orareeba n'okunsiga yansiga. Reeba ndahukiza abagyenzi. Ebyo mbwenu. Iwe kishaija, beisa amaizi gagizire amaguru. Naaza kukuha akabazi Kanyabuhere, nyenkyakare orataraka, oraza mu musiri. Reeba curuuramu. Ye, ye, borekire, borekire. Borekire, borekire, borekire. Reeba nagamu, shukaho otundi. Bagyenzi, bagyenzi omwana, wareeba akamahira ku yafungura nyina rikakinduka. Iwe mwana we. Mukashanda. Dori maawe dori. Orenge n'eri. Aha. Teija mbwenu mukyara we. Nyimusya baro. Kwatira. Musya baro muwo mubazi. Kwataho. Yaza Kanyabuhere oyehangane. Reero katere posi. Nyenkyakare areimuka. Araza mu musiri. Osi, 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 osi. Ai bambe, towulira enjoka ku yagwakiira. Ye Rwanjumba, mwongyere akandi kasindika akandi. Enjoka yagwakiira. Reka mwongyere kasindika akandi. Haza okagotomera. Ye, ye. Ai bambe. Ye, abakyara mwe. Mwongyere, mwongyere, mwongyere. Yakabiri ahi ntaija. Ye tiwahurira ku yayakabiri. Reka nanka iwe. Oine omururu gw'omubazi. Rwanjumba oriyo nookora ki? Haza ompuririze. Obwe tindikutambira Kanyabuhere yatanoogira ahi ntaija. Ogu mubazi gu oriyo noomuha, wagufunguza amaizi gateekire? Yabura abataka. Hoona omubazi gwangye ndagufunguza amaizi gateekire, chairman tigurafa, gurafunguka gurabura omugasho. Reero waheza ogyenda orikuhagahaga orikumera amapapa ngu oriyo noomutambira. Kunu oriyo noomwongyera obundi burwaire. Kamureeba akagwe. Ndikumwongyera oburwaire ndikumutambira. Nanga bwa muri eki kyaro taramanya, abashaho ab'amarwariro bakaremwa. Niinye nsigaireho. Niiwe osigaireho? Nsigaireho. Orikumara abantu kusha ngu oriyo noobatambira. Aho enduuru naamara abantu naita oha? Kyegiki. Obwo otakarumirwe tokatinduura, oreije kutazana. Mufumu we kankugambire. Ongambire. Nabugana okwo abashaija ngu amaizi gaitu aga nigo gareeta oburemeezi. Gwiziremu endwara nyingi. Reero zaza omu bantu niziruga omu maizi. Nigo gareetsire oburemeezi. Ebyo n'ebishuba. Omubazi gwawe. Ndagumuha, ndagumuha. Ningira shana ogurerere kuronda abashaho abarungi. Nigo gareetsire oburemeezi. Wampakanisa. Yaaza kugyenda. Reeba wampakanisa. Yaaza kugyenda. Mushaija we kankuhiguze kusigira omurwaire waawe. Yaaza kugyenda. Konka reka nkugambire, ogu mushaija ku araafe, ogwe n'omushango gwawe. Reeba emizimu niyo emuriho, eyaitsire nyina ekaita na ishe. Yaaza kugyenda. Mbwenu bwati obu wambinga, n'obu wonyeta tinkigaruka. Yaaza kugyenda. N'obu wogira ngu ompe sente. Eziki, eziki? Nkugambire nyowe tinkizenda. Yaaza kugyenda. Warugire n'omu maisho. Chairman, obu nabwene ezi sente oranyitira, oranyitira aha tindaruga. Haza tureke. Reka kunzana. Tindaimuka. Bagyenzi. Bagyenzi, chairman. Roko, roko. Ruhanga wangye, chairman, chairman. Wambonabonesa oti? Roko tende ruga hanu. Ziraija kukureeta, zirakureeta owangye. Ndyakushandaza ga Ruhanga niinye nakugambira. Nambwenu orafuka. Nambwenu orafuka. Orafuka chairman. Ndakuteza enkuba. Birari basket. Tumba. Naata. Naaza owangye. Konka onyerinde. Kakunzanazana nonzanazaniraho. Oramanya hoona Rwajumba. Kandi waabona Rwanjumba atateerize chairman enkuba, akamuranguza omushongora. Konka chairman, reka nkubuuze. Tokumanya ngu abantu ba Nyakagyera, Rwanjumba niwe atubiisizeho n'omubazi? Niwe ababiisizeho, ariyo naabamara kusha ngu ababiisizeho. Nangwa amazima sebo, ho Kanyabuherere yaagwarira, otakiijaga kumureeba. Naanareesire dokita arikumutambira, waaza aho wamubinga. Iwe mpa omu mwanya gw'okuza kwenda ab'engozi bakaheka mukuru waawe, ohugire kwemerera hanu, kwemerera hanu. Nyowe yaafa ndaza polisi ndakwanjurayo. Kakunzaaniraho. Ye murahuke nanka, murahuke. Murahuke juba noogire manya ariha bukaba. Kanyabuhere. Kanyabuhere. Kanyabuhere anogire oguda. Kanyabuhere anogire wahurira akatima tiyasigairemu akarateeza. Oku nyakukanga kwabahuruza. Bakenda. Mubanze makende. Reka tufe kutamu manya. Obwo arirukana nimubanze makende. Kyonka temu. Ashishe engozi y'abataka yoona Ruhanga wangye. Kyo, mushweka shweka omuboneza. Reero ogu nakwata ngu Kachengyere. Beitu shi we, ndora ngu bigumire. Nanka imwe timukwata gye. Ogu mpaho arikukwata nk'oku akiremu. Omuntu nakweihamu eriisho. Bashaija mwe ebintu ku byagumire ku atari. Kyo kwata, kwata. Kwata. Eby'okumushweka mubireke. Kwata. Kwata. Omuntu arimu naakaba ngu niinyenda kumushweka. Nimushweka ki? Mukireete mukikurase. Tamushwekaga nanga. Chairman. Chairman, amangu hariho abantu batahweka. Haza abataka batari kweka, nyowe nibanshobera. Obagambire. Nishoberwa ku otakaheeka eriizooba. Abantu batarahekaga. Abataka batarahekaga nabo mubagambire. Niinye barabyaho. Haza okahurira. Eki baraza kwecurya. Haza muramanya ngu eriizooba barikugumizamu barashumika amaizi oraba otiijire, oraba otiijire kukora. Yaamugira ngu amaizi n'agangye nyenka. Kyo mwihe ebintu aha motoka, imwe abahikireho mutandike mwihe ebintu aha motoka, reero mushumike batandike turaba abafunike mbaho. Haza iyi defense. Aba nibo bariho kusha. Aba nibo bariho bari nka. Ya mawe ga Kristo, abantu bibateerera omuranga bakararikana. Kuri abantu bari kwija mwa bukiri kare. Defense yakyererize. N'okukwata mukono. Ntore kunuya. Otakurura munonga. Mukicunde, mukicunde. Oya, rugaho mwana, rugaho mwana we, rugaho. Taho, taho, kwatiraho. Hati mwe bakazi mwe mwija hanu kwemerera mwe kwata. Mutereze, mutereze. Kanyabuhere ogu nawe kunayo. Tereza, mutereza. Aho. Gyenda, gyenda, gyenda. Muraide dai. Muraide dai ara. We. Aho, aho namwe. Oho. Rero mbwenu bwati mwenda kukora ki? Mwenda kutaho enjora. Mwenda kutaho enjora. Zazindi ez'okushumikaho obutapa. Okay. Baho nibakikora beitu. Shana n'embuzi. Aka kaana nikendaga kuba Siba nanka. Ronda sipano siba. Mbwenu bataka, nimumanya tugyerizeho munonga twakora n'amaani, n'abagyenyi baitu batuhaire emikono, mbwenu amaizi gaitu gahweire, eriizooba baijire kugaigura. Mbwenu sebo, gumizamu emikoro. Bataka ba Nyakagyera, hati n'omugisha ogu mbasiime kurora ngu mwakozere n'amaani, amaizi ganyu gahika aha kwigurwa. Mwebare munonga kukwatanisa na project kurora ngu ekintu kyona eki twabashabire mwakikozire. Hati twaza kwigura amaizi ganyu, tibarashara akagoye, bo baraigura. Mwamara kwigura, muze kuteeka amaizi ganyu, mutandike kuganywa, mugakorese. Amaizi nigo aga, tindabaikiriza kuganywa gatateekire nk'oku naabagambiire. Muze kuteeka amaizi, muganywe gateekire, konka kuruga hati mushumure amaizi ganyu gaiguka kuruga erizooba. Kandi twagata omu mikono yanyu. Mwebare munonga. Mbwenu sebo otakagyenzire, reka tubanze tukusiime. Kanyabuhere, Kanyabuhere, Ruhanga wangye. Ori kugira ki? Kanyabuhere, Kanyabuhere. Tibarogyeza aha mugano. Aha tapu tibarogyezaho. Aha turize kukozesa aha tapu. Hati mbwenu nyowe naanagira ngu naanye mwaba murahandiika akatabo mu ba Nyakagyera mugambe Kanyabuhere ku niwe yaabandize kwogyeza aha piipu nsa. Hati turize kukozesa aha tapu. Kuza kukozesa muka. Kanyabuhere. Mbwenu sebo katubanze tukusiime otakagyenzire. Tinende biconco. Oya sebo, ti biconco. Kare. Mwiroko tuze aha kabuga aho tushemerererwe omugyenyi. Abataka bo tibaine nshonga, ahabw'okuba amaizi n'aganyu. Amaizi n'aganyu. Oreeba kari kitooke manzi. Oreeba kari kitooke. Oreeba kari kitooke. Yego sebo. Mwebare munonga. Kare, kare. Kare sebo. Mugyende gye. Yego mawe. Kandi mutusiimire n'aba Rugarama okwe na Bishop mumutusiimire. Hagumire. Tugyende, tugyende kuha amaizi. Ab'amaizi babandi ba spear barahi? Papa, ku baagizire ngu tigaribura shi, kandi ku gaabura. Gabura! Gabura! Reka kutega. Tigarije. Yeguma aha, turenda kukubuuza. Amaizi. Amaizi tigarije. Niija kuta. Mukwate ture, mukwate. Ye, bakagira ngu twaijaga ngu tugume tunyunyuse aha katapu n'omunwa. Amaizi gabura. Muzeeyi. Turaruga hare. N'ekimwe mpo. Akana twakakwata kaita amaizi. Abarabiya niija kuta amaizi. Owabagira ngu niwe yagaita n'oha? Twamushanga aranyunyusa n'omunwa. Na muzeeyi anyunyusa. Tinanyunyusa, mureke kumbehera. Omwana mumureke, omwana mumureke, tawa amaizi. Bamureke ki? Tiwe. Amaizi owagaita ni mukaana nk'ogu muka Samwiri. Niwe yatemire pipe, amaizi gagira ki? Amaizi gabura. Niwe agitemire. Muka Samwiri? Mbwenu naaruga kugambira ab'akakiiko, ahi ndagambira nti sha ndagira bagahereza kugashumika, kwereza kwonka boona bari kubuganira hanuya. Muze kwenda Samwiri n'omukazi. Nawe kaze kumureeta. Nawe mumuteere. Bamuteere, bakuteere iwe. Bisha akana kari kato. Abaana ku mwarema. Tore n'omukono ku bagwenda gwona waragwa. N'ekyo omuyungo kuruga ahaiguru n'ekyo. Haba we. Amaizi tigabura. Amaizi bagacwire. Amaizi ahi ndikugambira bari kugakora. Konka niinyenda kubabeera ow'amazima, tikikyayenda. Samwiri namureete. Habahenki? Oshorekere enyungu ogye ngu abantu boona bakushemererirwe. Nobaasa kutema amaizi reero turaza tutariire reero okaija orikugira ngu habaho. Nyowe ntemere amaizi? Nyowe? Owagatemire n'oha? Owaaba arikuhinga hariya mu pipe araba n'oha? Kandi bakabagambira ngu mutashuba kuhinga aha musiri gwa pipe muryareho enki? Hoona nyowe nkyahingaga? Omukazi niwe abaire arikuhinga kandi. Bakabagira ngu muryareho oruyenje ahi pipe eragira. Ninga mikororo. Ahabw'enki mutarahurira? Eki kiba nakyo wakiri amu bateme pipe. Tureetere omukazi. Tureetere omukazi. Mumureete. Nimuza kunshorera. Nimuraza abantu batarire ngu reero oije orikwegambisa kuba aha muntu. Mbwenu niinye ngatemire? Banyate omutwe. Iwe nyabo, iwe nyabo, noobaasa ota amazima kutema payipu, haza okahunama, okatuma abantu twena twarara tutaine maizi? Ekyakare bakanteera n'okunteera. Reka bakuteere. Hati nyowe naabire ndikuhinga. Gamba munonga. Gamba munonga. Naabire ndikuhinga. Mpinga, mpinga, mpinga. Nteeraho nti pa, amaizi ngu jwa. Wangambiire? Ahabw'enki otangambiire? Samwiri teera. Samwiri teera omukazi n'owaawe. Samwiri. Reka otiite omukazi. Samwiri. Samwiri nyowe ndenda kukugambira abantu baaza kutuma omukazi yaakujooga. Toora. Torajugire shi okatahiza. Ninkukoma. Iwe oramukoma, oramukoma ki omukazi n'owaawe? Kateerana nganda. Kateerana nganda ki? Nibabagambira ati mukawe. Baba tibarakuze ngu ohinge emiyenje ninga emigorora aha rubaju. Ahu etapu erikura, ahu epayipu erikuraba. Iwe, urakoze wa za kwonera nsege ebyoma byingi, za kora amaizi. Muze kukora iba gatemire. Abakazi mwayebembere. Rero namara kimukaga kukora amaizi. This scheme attendant yagiire. Ari twamusiga. Tume mwiroko mukore ture. Nyowe ninguma. Tugume hano tubarinzire muragaheza juba. Mbwenu nyowe Semuka nkugambire. Samwiri guma mpano omukazi. Abakazi batandikire kutujooga ahabwa gavumenti kugira ngu twingane. Otaingana n'omukazi ogume omukizire na mbwenu waataaha muka omunyuke. Nyowe nakugambira. Alo! Alo! Mucekinge murebe amaizi yagaijire. Amaizi? Gaija, gaija, gaija! Tusiima abandi. Ezo n'engaro z'okutera mu ngaro. Oshuba ogateme Reeba ngu nasho. Samwiri akana niwe busingye hariya obyareho oruyenje ninga emigorora. Ekyo ninza kukikora. Ahi payipu erabire. Kitari ekyo Samwiri nooza kukomwa. Kandi n'omukazi yaabaga naahinga agume areebe gye. Ye waaba obyaireho emigorora aguma aramanya ngu niyo payipu erabiremu. Abyareho. Ye narugayo kugakora. Haza siima ondiijo. Webare sebo. Kyo banje wabaire omu mamura basi. Mani mubiba. Rero waheza shoze kugyenda muri kuza kugamba ngu tibakazi. Rero gateme. Haza okabona. Nangwa abafunda batuhire biine amaani. Toraba era kikiri baba bagakozi. Wagabosa amazima enju tiyasa twarareba omwika. Omwika obu gwacumba obwo wagabosa enju yeye tiyasa. Mbwenu yasa muragi enjara mbwenu ho yaza kutora hi? Enjara ku yashangirwe yatuhereza. Hariho akabi tindakubeiha. Akabi kaza kubaho. Manya mbwenu nyowe nshobeirwe bibiro ekibaireho kibaire okundi. N'okundi. Hoona iwe obu twahinga tuteze enjara ekatumara akasente hako. Kandi re emyanda eyijwire. Reka twemere rwija rugume rwatorotoraho omwe rwatorotoraho omwe reero baasi mbwenu shi turakora ki? Haza manya nyowe naruha nahabwa enjara namara kabiri ntararya mwana wa maawe. Boshutama aho mpaho nainga tushuume aha kabaara tureebe yaaba twana. Yaaba oinemu. Muriire kurungi? Oriyo maawe? Yego. Nimugamba ki? Turi aho mpora. Hoona mwareebire ekibire omu mishozi? Emishozi? Ye. N'enki? Obwe timureebire oku omuriro gwakire emishozi yoona? Na hati ku gukyacumbuka. Oya reeba gukyacumba nangwa twatugire ngu n'enju ya Gabose yaasa. Gukyacumbiika twatugizire ngu n'enju ya Gabose. Ayi, emishozi ye. Emishozi ereireire. Imwe bakazi b'enkanda. Emishozi ereireire. Imwe bakazi b'enkanda. Mukwate amafuka tugyende. Empiira tikubanjura. Ekikuru n'okuhinga. Tukateera. zitu, rero emisiri yekera. Eki yagamba, abakyara mwije tugyende. Abakyara mwije tugyende. Aye. Tutembe emishozi tuhinge. Mwije tugyende. Tuhinge eitaka ry'omu mishozi. Aye. Niribasa kwera kurungi. Mwije tugyende. Niherayo omugusha murungi. Aye. Okwate egyo fuka tugyende. Mwije tugyende. Niherayo ebihimba birungi. Aye. Nkwate ezi mbibo tugyende. Mwije tugyende. Abakyara twabaikiriza, mwiroko muze kuhinga, tubeire tutakibyama, mwaturuhize ngu tuteme empanga, mbwenu obwo emishozi ehiire, empanga titwakizitema, mbwenu itwe omurimo gwaitu, murekye tuze kuriisa, kyo nimwiroko mugyende. Abashaija tibahinga. Kyo nimwiroko mugyende. Abashaija tibahinga. Bagyenda, bagyenda, kabagyende, bahinge egyo migongo mbabo bagyenda, bagyenda nekaitwaye kabagyende, bahinge egyo migongo. Na mukyara yagyenda, yagyenda, kagyende, bahinge egyo migongo. Wangye yagyenda, yagyenda ndikaitwa, kabagyende. Nyanyanya, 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 nyanyanya. Bagyenda, bagyenda, bari kuza nkahi? Ruhanga, baza kuhinga kandi omukazi wawe yatagiire kuhinga. Kuhinga nkahi? Torareeba emishozi re. Emishozi bagibambwire n'omuriro. Owagyokize oramumanya? T'omuriro beitu. N'omuriro, omuriro gurafusha kwereta gwayiya mwiguru gwete mu.